Cwestiwn 6. Okay? Does gan roller coaster chi'n wedi darllen cwestiwn, reit? Dwi'n mynd i darllen eto. Ond y pwynt pwysig ydy, reit, bod ydych chi'n darllen y cwestiwn rhan yma, reit? Eglurwch yn hermau trosglwyddo egni. Reit? Mae rhaid chi sôn am egni newid yn does. Iawn? Sut mae'r car yn gallu gwblhau'r reid ar ôl i dynnu dop y brig cyntaf? A wedyn ail rhan sy'n ni'n amlygu ydy a pham mae'n rhaid i bob brig fod yn is neu un o'i flaen. Felly mae rhaid i chi gymryd hynny mlaen yn eich ateb chi. Right, dyna di'r rhai prif rhain sy'n ni'n deud yn y cwestiwn. Right, so mae egni potensial egniau. Wel, yn gyntaf, ar y brig mae gen efo'r egni potensial disgyrchiant uchaf. A dedwch yn llawn. Right? Chi'n dysgu o mlwyddyn 7, reit ar dechrau'r blwyddyn 7, i fod yr egniau chi, a da ni'n dysgu bod ni'n deud y 3 gair bob tro. Ddim jyst egni potensial, sicr ddim egni disgyrchiant, dedwch egni potensial disgyrchiant. A mae ar ei uchaf fan yna. Wrth ddisgyn, mae'r egni potensial disgyrchiant yn trosglwyddo i egni cinetig. So, yn syth bein, da ni'n dechrau sôn am trosglwyddo egni. Right? Wrth i'r car fynd yn gyflymach. Wedyn, ond mae yna trosglwyddiadau egni eraill. Mae grymoedd ffrithiant a gwrthiant aer yn gwneud gwaith ar y car. Right? Maen nhw'n rwbio'n erbyn o. Right? Gan trosglwyddo egni, da ni dal yn sôn am trosglwyddo egni, ond tro yma i res a sain. Felly mae'r olwynion yn cnesu a hefyd mae'r trac yn cnesu. Right? Felly mae'r egni potensial yna, peth ohono fo di newid i fewn i res a sain, mae hynna wedi cael ei colli. Dych chi'n cael hynna nôl. Right? Felly, dyma pam nad yw'r car yn medru cyrraedd yn ôl i'r gwerth egni potensial gwreiddiol ac felly ddim i'r un uchder. Felly, heb ffrithiant y gwrthiant aer, right? Chi ddim yn colli'r egni na ddim yn cael ei drosglwyddo res y sain, bydd efo jyst yn gallu mynd syth yn ôl i'r un uchder pob tro yn bydda. Ond diolch yn gallu neud hynny oherwydd mae'r egni na di mynd. Right? Mae wedi cael ei drosglwyddo i res y sain. Dyna, wrth ringo, mae'r egni cinetig sy'n newid y potensial i egni cinetig, a wedyn rwan mae'n mynd yn ôl i egni potensial achos mae'n mynd yn uwch. Right? Ond mae'r grymoedd gwrthiannol yn lleihau egni y car yn barhaol. Mae bob amser yn gweithredu yno fo, ac felly mae gen fo lai o egni. Right? So, trosglwyddiadau egni ydy potensial, kinetic a potential, kinetic a potential, kinetic, dal rhywfaint o egni potential, ond y lot llai nag oedd gen fo, kinetic wedi, reit, kinetic a potential, llai kinetic, llai kinetic, just potential, achos mae'n llonydd am enid fan yna, reit, efallai, neu llawer o llai egni kinetic, a wedyn, reit, potential a kinetic, mwy o kinetic, chydig bach iawn o potential ebyn nhw, rhan fwy o egni kinetic, ond digon egni kinetic bod reit, kinetic, chydig llai potential, kinetic, llai kinetic, sorry, ddim yn wrong, mwy o potential, llai kinetic, just potential rwan os mae'n llonydd, a wedyn cael ymlaen. Right? So mae'n bwysig iawn y cysyniad yn ffiseg o'r newid o'r egni kinetic, egni potential i egni kinetic. Right? A heb grymoedd ffrithiannol, right? Maen nhw'n mynd nôl ac ymlaen. Right? Enghraifft gorau gweledol o hwnna a mae ffisegwyr yn ffond iawn ohonyn nhw wrth gwrs ydy'r pendil. Right? So unrhyw beth sy'n osgiliadu fel yna. Right? Mae'n dyle uchel egni potential, egni kinetic, right? Egni potential, egni kinetic. Mae'r syniad yna o egni newid o un i'r math arall, right? Yn bwysig iawn. Andros o bwysig yn ffiseg. Heb ffrithiant, maen nhw'n cael ymlaen am beth. Right? Ond, mae bob amser ffrithiant yn gwrthiant neu rhywbeth sy'n trosglwyddo egni ffurfiau eraill ac yn yr hyn draw mae'r peth yma yn gorffen. Iawn? Right, felly, sblatiwch, darllenwch drosto fo, darllenwch y cwestiwn eto, gydwch chi'n siŵr bod chi'n ateb y cwestiwn, a wedyn dylai bod chi'n neud yn iawn efo hwnna. Okay? Dwi wedi mynd i ffwrdd ar chydig bach, pam mae'n rhaid i bob brig fod yn is na'r un o'i flaen?
Wel, ond mae'r grym gwythron yn lleihau egni cynhesu barhaol sy'n ei gliro pam bod y brig yn mynd yn is ag yn is wrth i chi mynd yn eich blaen. So dwi'n meddwl bod fi wedi ateb hwnna. OK? Reit, dyna diwedd cwestiwn 6A.